Okey, hari ini kita sambung kita punya kuliah. Yang mana kita akan sentuh tentang kita akan sentuh tentang linear approximation examples. Okey lain kali kalau datang kelas teruslah siap duduk ikut kumpulan. Okey. Tak perlu saya beritahu tahu. Okey hari Selasa lepas kita telah mempelajari tentang linear approximation. Yang mana macam mana kita nak linearkan equation yang tidak linear. Okey kita lihat satu example let's say kita ada satu mass yang duduk di atas spring satu mass m yang duduk di atas spring okey cuma let's say kita ada spring tersebut yang mana kita consider dia sebagai spring yang tidak linear okey biasanya spring gunakan linear equation kan yang mana force sama dengan K multiply by displacement kan. Ok. Tapi kali ni kita ada. The equation is. Force equal to y square. The displacement square. Ok. Ok. Cuma kita nak gunakan example ini, Ok. Untuk kita linear, uh, linearize kan equationnya. Okey untuk dapatkan persamaan yang linear. Okey. Biasanya bila kita nak linear kan, kita akan ambil kita hanya approximate sahaja pada kedudukan operating point. Okey, kedudukan uh, berhampiran dengan operating point. Okey. The normal operating point is the equilibrium position that occur when the spring force balance the gravitational force, mg. Okay, maksudnya dalam kes ini, operating point kita boleh ambil di mana the position ni, kedudukan Y ni berlaku apabila the force ini adalah sama dengan the force daripada spring ini adalah sama dengan force bagi mengatasi mass ini disebabkan oleh graviti okey ataupun kita boleh tuliskan dia sebagai f o o stand for operating is equal to mg okey force at the operating point adalah bersamaan dengan uh, uh, daya yang boleh mengatasi uh, berat of the uh, berat of the mass disebabkan oleh graviti. Okey. jadi maksudnya di sini kita dah ada the value of the force pada titik operasi. Okey. Disebabkan kita ada equation yang mana non-linear. Okey. Sebenarnya kalau kita plotkan this equation f equal to y square, kita akan dapat satu curve seperti ini yang melengkung. Okey. Dan tadi apabila kita calculate the f 0 tadi, f pada operating point kita uh, dia adalah berada dekat sini dan dia sepatutnya juga akan mempunyai titik displacement pada titik operasi okey jadi at the equilibrium position sebab kita tahu the equation is equal to ini okey cuma kalau kita ambil dekat titik operasi bila fo it should be sama dengan yo square because of this equation the nonlinear equation. Dan daripada sini kita boleh tentukan what is the value of of YO yang mana kita reverse this equation yang mana YO adalah sama dengan square root of FO. Okey? Dan tadi kita dah uh, dapatkan the equation of YO yang mana YO adalah sama dengan square root of MG tadi. Okey? Jadi Uh, no no yo adalah sama uh, fo adalah sama dengan mg okey tadi kita ada equation tersebut okey fo sama dengan mg okey jadi di sini kita gantikan the mg uh, the fo tadi dengan mg jadi maksudnya sekarang you akan dapat yo y pada operating point is equal to square root of mg. Okay. Okay. Uh, last Tuesday kita telah mempelajari bahawa untuk kita linearizekan the equation kita kena gunakan persamaan seperti ini. Okay. For small deviation. Okay. Small change in the in the rest, in the uh, ini adalah uh, in the input, in the excitation, yang mana akan menghasilkan small chain in the response. Okay. The only thing, hari itu kita kata, after kita tengok the Taylor series expansion, yang mana apabila kita ignoring the higher order of differential equation, kita hanya considering the, the first derivative, kan, yang mana kita hanya ambil the first derivative iaitu the slope. Kan? Betul tak? Okay. And then basically kita ada equation ini. Okay. Change in the force sama dengan the slope at the operating point. The slope dekat sini. Uh, okay. Basically the M and the M is basically df over dy at Y equal to zero, y equal to y zero, okay, and then kita kalikan dengan uh, this delta y, okay, okay, jadi bila kamu linearkan gunakan ini, equation ini, okay. Okey. Cuma yang ini, you kena kalikan dengan yang ini akan dapat ini. Okey. Okey, from here. Okey. You perlu dapatkan satu persatu. You perlu dapatkan di sini you perlu dapatkan the the slope di sini pada titik operasi ini. Okey. Sebab kita lihat di sini kalau you lihat, kalau dia somewhere titik pada the line of the slope ni yang mana kalau kita bandingkan dengan kalau tak jauh daripada titik operasi yang mana they are very close betul tak okey jadi kita boleh gunakan sebagai approximate walaupun dia lari sikit tapi sebab kita ambil near to the operating point jadi dia hanya uh, lari sedikit saja okey oleh itu kita perlu dapatkan the slope The slope di sini adalah sama dengan this equation. Okay, kita ambil kebezaan of the f over y. Okay, pada titik operasi. Okay, yang mana cuma f sama dengan y square because of the equation, the nonlinear equation. Okay, dan kalau kita kebezakan yang ini, okay, kita akan dapati dia sama dengan 2y kan? Okay kita kebezakan dia kita dapat 2y okey cuma the y ini sebab kita kena evaluate pada y0 pada titik operasi so kita gantikan y dengan y0 so this become 2y okey cuma tadi kita dah ada equation of the y0 di sini kita dah calculate y0 equal to square root of mg jadi kita replace the y0 jadi kita akan dapat the equation of the slope is basically equal to 2 multiply by square root of mg. Okay. Okay, once you dah dapat yang itu, cuma you perlu selesaikan yang delta f dengan delta y. Okay. Delta y, uh, delta f adalah the current f, current the minus the F at the operating point. Okay. Cuma F dekat, uh, at operating point kita dah dapatkan tadi uh, sebelum ni. Equation yang pertama tadi. Iaitu sama dengan Mg. Okay. Jadi kita uh, tulis the delta F sama dengan F minus Mg. Seterusnya for delta Y. The Y is basically perbezaan Di antara current Y Dengan Y at Operating point Okay, so the only thing Y dekat operating point is sama dengan Square root of Mg, jadi kita Gantikan di situ, jadi kita Dapat delta Y eh, Sama Dengan uh, Y minus Mg uh, Minus square root of Mg Okey, sekarang kita dah ada delta f, delta y dan juga kita dah ada m. Jadi kita masukkan saja dalam equation ini. Okey, kalau kita masukkan, kita gantikan, kita gantikan delta f sama dengan ini. Okey, this is sama dengan m. Okey, and this one is sama dengan delta y. Okey, dan mungkin you boleh susunkan uh, uh, balik equation ini. Contohnya kalau mg ni you bawa ke sini dia akan jadi plus mg. Okey. And then yang ini you kalikan dengan yang ini you akan dapat yang ini minus yang ini. Okey. And then cuma sekarang yang ini you boleh ringkaskan minus 2 mg plus mg you akan dapat minus mg. Okey. Jadi sekarang ni you punya equation is is sama dengan uh, f sama dengan 2 kali square root of mg kalikan dengan y minus mg. Okey. Okey. Jadi you daripada uh, di sini you telah dapat persamaan yang linear. Okey. Kalau you tak percaya you check balik dari segi property of superposition ataupun the homogeneity okey okey kalau dia fulfill dua-dua tu tadi yang mana dia adalah sebenarnya uh, uh, linear equation okey Saya rasa because of this one, yang mana dia tak fulfilling the homogeneity, right? Okay. Tapi bila case of that case, yang mana kita masih boleh buatkan dia sebagai linear. Okay. Hari itu kita sentuh. Okay. Cuma once kita dah dapat equation seperti ini, okay. biasanya sebab kalau kita lihat equation ini, the F biasanya adalah the input, dan the respond is y. Okey, selalunya kita nak equation itu kita selesaikan supaya kita dapat equation tu dalam bentuk respond is equal to what. Okey. Jadi kita cuma rearrange kita kalau persamaan ringkas seperti ini selalunya kita boleh rearrange algebraically untuk kita dapatkan the solution for the respond. Kalau kita susunkan the respond ni y supaya dia berada di hadapan kita akan dapati y is equal to f plus mg divided by 2 multiply by square root of mg okay so this is the equation of the response okay yang kita perlu cari okay cuma kalau kita punya equation involve the derivative mungkin kita tak akan uh, derivatif ataupun integral mungkin kita tak boleh selesaikan seringkas ini. Okey. Nanti kita akan sentuh yang tu kemudian. Okey. Tapi yang penting di sini is bagaimana untuk kita mempelajari bagaimana untuk kita linearaskan the equation sampai kita dapat to this stage. Okey, ini adalah persamaan yang linear. Okey, a linear approximation is As accurate as the assumption of small signal, which is applicable to the specific problem. Okay. If the response variable y depends upon several excitation variables, x one, x two, x three, and so on until x n. Okay, then the functional relationship is. written as y is equal to g as a function of x1, x2, x3 and so on until xn. Okay. Sebab baru ni kita hanya tengok example yang mana y sama dengan g as a function of x. Okay. Tapi sekarang ni instead of just x, kita ada x1, x2, x3 sampailah xn. Okay. So for this case, Okey, sekiranya yang ini ada lebih daripada satu variables. Okey. Sama juga we need to look at the Taylor series expansion about the operating point. Okey. Maksudnya setiap satu variable ni dia ada operating point dia. Uh, X1, O, X2, O, XNO. Okey. And it is useful for linear approximation to the nonlinear function. Okey, sama juga sebenarnya. Okey, hari itu bila kita ada satu parameter saja, kita ada g as a function of x plus dengan dia punya a slope first differential, kalikan dengan dia punya delta x. Okey, tapi bila kita ada case banyak banyak variable seperti ini, okey. Basically, kita akan neglect the higher order, the differential yang kuasa, uh, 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 second differential, third differential dan sebagainya. Kita just neglect, kita hanya ambil the first differential sahaja. Okay. Jadi, bagi setiap satu variable dia ada, uh, first differential dia masing-masing. Okay. Jadi, basically yang ini kita ambil uh, y equal to g as a function of x1 at the operating point. X2 X operating point. Singular Xn at operating point. Dan seterusnya. Yang ini kita ambil kebezaan. The first kebezaan of the G. Over the X1. Okay. At operating point. And. X1O. Okay. And then this is the. Delta of the X1O. Okay. And then this one is the due to the second and variables this is due to the uh, the other variable if you have okay okay so lebih kurang sama saja macam yang kita single single variable tu saja okay except di sini setiap satu of the ni kita kena consider Okay, mungkin kita lihat satu lagi examples. Uh, this is example of uh, pendulum. Okay, yang mana sekiranya kita ada mass dan mungkin kita gantung mass tu dan kita tahu uh, bila mass ni berayun. Okay, yang mana kalau kita plot the torque melawan dan uh, apa ni angles basically kita akan dapat satu uh, curve yang non linear okey so maksudnya the system akan menghasilkan satu equation yang non linear okey kita lihat juga bagaimana dengan example ini juga kita boleh linearize kan dia Okay. Kita lihat dulu the pendulum tu sendiri yang mana. Let's say this is the pendulum at the mass M. And this is the angle bila dia berayun. Uh, let's say the zero angle is here. Okay. This is positive theta. This side is negative theta. Okay. Kalau sampai sini basically theta sama 90 degree. Or pi divided by 2. Kalau dia sampai tegak basically is equal to pi ataupun 180 degree cuma kalau kita lihat dari segi force which is acting on this pendulum because of the mass dan juga gravity kita akan the force because of the berat of the uh, the the, uh, the pendulum ni okey maksudnya kita akan ada force in that direction okey So with this force, basically kita boleh break into component, okay, along this axis and also this axis, okay. So let's say yang this axis basically kita boleh labelkan sebagai F, okay. And kita ada equation yang mana sebab kalau kita ada vector ni adalah F, dan vektor ni adalah mg okey yang mana f divided by mg okey is basically is equal to the uh, sine of this angle kan betul tak okey dan this angle is basically sama dengan this angle theta okey so that's basically is the equation okey And then the other thing is that we can relate the force here with the with the torque. Okay, sebab kita tahu kalau force yang perpendicular to this one, okay, dan kita kalikan dengan the length ni, basically kita akan dapat the torque. Betul kan? Okay. Dan sekarang ni kita tahu the equation of the F macam ni kalau kita susunkan balik supaya F akan jadi mg kali sin theta, okey. Dan after that kita boleh replace f ni dalam equation ini. So torque akan jadi mg kalikan dengan l kalikan dengan sin theta, okey. And kalau you tengok so, uh, equation ini, equation ni adalah equation yang tak linear, okey. Sebab kalau kamu plotkan nanti kamu akan uh, dan varies teta daripada 0 sampai uh, kepada pi you akan dapat plotting yang macam tadi tu. Okey. Cuma once yang apa yang kita tahu uh, this system akan berada dekat equilibrium apabila teta berada dekat theta adalah sama dengan kosong degree. Maksudnya kalau yang ini betul-betul vertikal macam tu kan yang mana theta adalah sama dengan kosong degree di situ sebenarnya dia akan berada dekat equilibrium. Dan pada masa itu juga apa kita akan dapati the torque akan sama dengan kosong. Sebab apa jadi? Sebab pada masa itu dia berada dekat sini. The force Mg ni betul-betul vertical. Jadi at the end the F tu akan jadi kosong. Betul tak? Okay. Dan bila F jadi kosong. Itu yang akan menghasilkan. Uh, and theta juga akan jadi sama. Uh, the torque juga sama dengan kosong. Okay. Ataupun dengan kata lain kalau equation ini kita Kalau kita masukkan. The value of the theta sama dengan kosong. Basically kita akan dapati. The. Tox adalah sama dengan kosong. Okey. Jadi yang ini kita boleh gunakan sebagai. The operating. In point for the. Tox. Dan ini is the operating point for the theta. Okey. Dua-dua adalah dekat kosong. Dan. Sekiranya kita vary the theta tersebut, memang kita akan dapati sehinggalah kepada theta uh, theta sama dengan pi. Kan? Yang mana bila theta tu sebenarnya berada dekat 90 degree, pi over 2. Okey. Yang di situ adalah maksimum. Okey. Sebab pada masa tu the F akan sama dengan MG. Betul tak? Kan? Sebab tu di situ maksimum. Okey. Tapi kalau dia lebih besar lagi, dia naik ke atas, dia akan turun balik. Okey. Dan di mana at the end bila dia betul-betul dekat atas nanti sama dengan pi yang mana dia akan kosong balik. Okey. Jadi kalau kita plot the graph memang graph tu menunjukkan yang mana the equation is non linear. Okey. Tadi cuma kita kata, let's say kita ambil the equilibrium dekat sini. Theta sama dengan kosong, where the uh, tox juga at operating point sama dengan kosong. Okay. Dan daripada situ kita boleh eh, dapatkan satu equation yang linear okay, untuk kita consider yang berhampiran dengan operating point ini. Okay. Cuma untuk kita linearaskan, okay? At the end kita akan gunakan equation yang tadi, delta tox adalah sama dengan m kalikan dengan delta of the angles, okay? That is the equation yang kita perlu gunakan for linearization. okay? So cuma the m pada titik operasi kita boleh dapatkan the M pada titik ini okey jadi kita dah ada equation of the torque tadi cuma kita kebezakan dia dan dapatkan nilainya pada titik operasi tersebut okey kita masukkan equation of the torque okey dan seterusnya apabila kita kebezakan dia okey Cuma kebezakan ini semua mg dan juga l adalah satu constant. Jadi kalau kita kebezakan tak ada uh, change. Cuma the sign theta bila kita kebezakan terhadap theta apa akan jadi? Dia akan jadi jadi cosine. Okey. Dia akan jadi cosine. Dan dan kita perlu evaluate this equation pada titik operasi. Okey. Jadi kita perlu gantikan teta tu dengan teta O. Okey. Cuma teta O maksudnya adalah sama dengan 0 degree kan. Okey. Dan cuma kalau kita dapatkan the cos of 0 degree equal to berapa? Cos of 0 degree sama dengan 1. Jadi at the end equal to 1 kali MGL. Okey at the end the slope is equal to MGL. Okay. Jadi once kita dah dapat yang M ni okay, kita perlu masukkan dekat equation ini. Okay. This is the linearized equation. Delta T should be equal to M kalikan dengan delta uh, delta theta. Okay. So the only thing delta T adalah sama dengan t minus t0 tapi t at operating point tadi kita dah dapatkan dia adalah sama dengan kosong Okey. jadi basically at the end the delta t hanya sama dengan t sahaja Okey. begitu juga dengan theta delta theta delta theta sama dengan theta minus theta 0 theta 0 tadi adalah kosong degree ok jadi at the end delta theta sama dengan theta. Okey. Once kita dapat delta theta, kita dapat uh, delta t dan kita dah ada tadi eh, m, kita masukkan saja dalam equation ini. Substitute. Okey. Jadi kita akan dapat the linearized equation adalah sama dengan t sama dengan m kali g kali l kali theta. So this is the linearized equation okay for this pendulum okay so this approximation is reasonably accurate uh, mungkin kita boleh kata antara uh, negative pi over 4 hingga positif pi over 4 iaitu antara negatif 45 degree hingga Negatif hingga positif. 45 degree. Okay. Well lah. sebab kalau kita tengok, tengok the curve. Okay. Dia punya apa pun. Dia punya. Uh, deviation pun. Tak banyak lagi. Daripada the. Daripada the slope. Okay. Sebab kalau at 90 degree tu. The slope dah berubah dah. Dia dah jadi kosong degree dah. Eh, dah, eh, dah jadi kosong dah. Dia, dia ni kan the slope ok kalau kita tengok the curve kan ok jadi kalau dia hampir kepada operating point iaitu dalam julat ini kita boleh pakai this equation ok tapi kalau lebih daripada this range kan kita tak boleh pakai sangat this equation because the deviation mungkin terlalu banyak ok let's say for example kalau katakan kita uh, guna mungkin the the pendulum is only swing around 30 degree plus and minus okay. so kalau kita lihat kalau kita gunakan this equation this linearized equation dan kalau kita bandingkan dengan equation yang tak linear tadi kita akan dapati dia punya uh, perbezaan tu dengan non linear response tu tadi hanya lebih kurang 5% sahaja okey jadi maksudnya tak banyak jadi eh, the result tu can be acceptable. Okay. So, any question on this? ada soalan. Rasa mudah kan? Okey. Yang pentingnya apabila kamu gunakan apabila kamu gunakan uh, apabila untuk kamu linearkan the equation, the formula itu saja you kena ingat. Change in the uh, one of the variables should be equal to m kalikan dengan the change on the second variables. Okay. Start daripada situ and then you try selesaikan dapat uh, apa the operating point and so on. Dapatkan the dapatkan the the slope. Okay. Basically you akan solve the equation. Okay. Ada soalan tak? Okey kalau tak ada saya just go around ambil attendance sambil tunggu Dr. Abdus untuk datang.